Scampi, 18, 20, 20, 18, 20 più 18, quanto fa? Quanto fa? 20 più 18? 38. E 15 più 17, 16, cosa te fa? 15 più 17, quanto fa? Dai, dai, adesso rompe i coglioni, vai, figa dela Madona, ti, el porco. Ma porco Dio, mi vojo saver come che te fai i conti, Dio. Ma come i altri 20 prima, sto figa. Infati, 15, 20, te va a 38, Dio. Adesso. 36 a... Come fa a far 18 più 15? No fa 36. Dio ti maledica, te do un sciafon che ti pituro su pal muro, to mare putana. Che te copo, Dio can. 15 e 18, quanto fa? Coglione! Dio porco! Dio porco! Oh, ma perché avete fatto la carena? No, ma che cazzo lui? Te fa pa schena, ciò cretino! Ma diga che modo che sta bona che te... Ciò cretino, Dio can! Che bona cusì. Guarda che sarà bona, però, poi. Ti te sapono, eh. Ti go segnà i punti a ti. No sta mia romperme i coglioni, eh. Dai, clasica.